Cochabamba. Vamos arriba, hermanos, arriba. Más o menos, más o menos, ¿ah? Ahora sí, los machos alfa, esos pechos peludos. Carajo, no me hagan quedar mal, ¿ah? Pobre, oye, tú la niña no tienes ni pelo ni pecho, pero ni importa. Ahora turno para los varones. Carajo, no me hagan quedar mal, ¿ah? Vamos, chiquito. Oye, más seria, no me hagan quedar mal, ¿ah? Por eso no quiero casarme, por eso no quiero casarme. ¿Para qué? Para no llorar. ¿Para qué? Para no Muy bien, muy bien. 20 para las mujeres, 21 para los hombres. Pero como todos somos un solo sentimiento, todos somos ayacuchanos de corazón, lo vencimos todos, lo cantamos todos, a todo pulmón. Chicas y los varones, Diego. ¡Vamos, vamos! Amores cariños yo tengo, amores cariños yo tengo. Por eso no quiero casarme, por eso no quiero casarme. ¿Para qué? Para no llorar. ¿Para qué? Para no sufrir. Esa cumita, Diego. Díselo, díselo, díselo. Ahora sí, eso sí, vámonos, cholita. Ahora sí, eso sí, vámonos, cholita. Chicas solteras arriba, chicas solteras saltando, chicas solteras saltando. Más alegría, calidad total. Mi gran amigo. Ahora sí, eso sí, vámonos, cholita. Ahora sí, eso sí, vámonos, cholita. Y saltamos. Mueve que salta, mueve que mueve, China, China, China. Chiquita, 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 chiquita. Buena mi chiquita, todavía te acuerdas los pasos, ¿no? Vamos arriba, arriba. Y que viva los carnavales. Cuidado que se me desmayen estos niños. Buena Silvia. Y salta, salta.